Bon alors Benjamin, tu vas me filer ce 15F là, c'est ça? Le nouveau là, ouais. Ce Kawasaki? Kawasaki 130 chevaux mon gars. 130, c'était pas 160? 160. Ah, tu me fais plaisir, j'ai eu peur. Bon, tu vas me donner quand même quelques conseils parce que je suis quand même novice, tu vois. Parce qu'on pourrait commencer par la position. 4 amortisseurs. Ok. Ouais. Attention. C'est les bras. Ouais. C'est les jambes. C'est les jambes qui tournent comme un motocross. C'est ton corps. C'est les appuis qui vont faire que tu vas basculer, tourner, etc., etc. Et là, normalement, on va faire la grosse vague. T'es accroché. Et tu fais bien. C'est bon?